Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, John a lian 14, a neu 27 pan 31 ciang. Lungnopna note kong nusiat hi. Keima lungnopna note kong pia hi. Leitung mite piak bangin keimah in note kong pia kei hi. Note na lungkham kei unla na lau kei un. Note in kei ka ciah hangin no kiangah kong pai kik ding hi ka cihna thu na za khin uh hi. Note in kei nong it uh leh Pa kiangah ciah ding ka hih ciangin na lungdam ding uh hi. Bang hang hiam cih leh kei sangin Pa a lianzaw hi. Hih thu a pian cianga na up theih nadingun a pian ma-in no tungah tu-in kong gen hi. Note tawh sawtveipi ka kiho nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh leitung ukpa hong pai ta hi. Amah in kei tungah thu nei lo hi. Ahi hangin keimah in Pa ka itna thu leitung mite in a theih nadingin Pa hong thupiak bangin ka sem hi. Tu mahmah in hong pai un, tho un, paikhia ni, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah RVA ngai kong it thuzui u le naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Pasian kammal i lungngaih dingin ah John a lian 14, a neu 27 pan 31 ciang hi. Tuni in ah i lungngaih ding Lai Siangtho in ah, lungnopna note kong nusia hi. Keimah lungnopna note kong pia hi. Leitung mite piak bangin keimah in note kong pia kei hi. Note na lungkham kei unla na lau kei un, ci-in ah Topa Jesu in ah nungzuipite tawh a siangtho ni li ni nekkhawm pawi ni-a a nungzuipite Topa Jesu in a vaikhakna hi. Hih tengah keimah lungnopna note kong pia hi. Leitung mite piak bangin keimah in note kong pia kei hi. Lungnopna i cih ciang bang hiam? Hih leitungah kilemna nam nih kimu thei hi. Topa Jesu hong piak kilemna ahih leh zong, Topa Jesu hong piak kilemna tawh hih leitung pana i ngah kilemna, lungnopna ci-in ah nam nih kimu thei hi. Tua ahih leh a patna kilemna, lungnopna in ah bang hiam? Leitung tawh a kisai kilemna hi. Hih leitung tawh a kisai kilemna i cih ciangin ah bangmah buaina om lo, gal om lo, hih i muh thei hamsatnate om lohna kilemna mun ci-in ah kimu thei hi. Tua ahih leh hih leitungah kilemna a om nadingin ah kuate in tavuan nei hiam cih leh, hih leitung a uk thuneite ahi zongin ah, ei Kawlgam ah thuneite ahi zongin ah, a tuamtuam ah thuneite ahi zongin ah, tuate in ah kilemna i mun tekah kilemna a om ding ahi zongin ah, ei i gambup ah kilemna a om nading hi zongin ah, hih thuneite in ah mun a nei uh hi. Koi teng pana amau kilemna hong pia thei ding hiam? Lungnopna hong pia thei ding hiam cih leh, i galte pana ahi zongin ah hong dalsak thei. Tua bek tham lo in ah, amaute i community sungah, a phuaisi sungah a meina khanmu om ding. Tua khit ciang mipite nek le dawnte vaihawmsak, nek le dawn i cih ciangin ah, hih sipuai lama tute phunphiu mute a bawlsak ahi zongin ah, ciamai sausau mu, tua khit cianga tayamyata chin a pia zo, hihte pen leitunga i ngahna kilemna hi. Hih leitunga kilemna in ah thuneite in ah a pia ding amau tavuan ahi hi. Tua bek tham lo in ah hih kilemna i cih ciangin ah mihing khat sung pana hih kilemna pen ei mihing tekah a om khin hi. Amau tavuan bek hi lo in ah ei mimal khat ciat tungah zong mihingte i sinchin tuitaw muh sungah ei i suah tung pana hih kilemna pen i nei khin hi. Tua hi leh hih leitung pana hong piang kilemna le thumanna hoih mah hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in eite hong gen mah bangin ah, a sang penpen, hih leitung pana hong piang kilemna le thumanna pen a sang penpen Pasian in hong piakna kilemna hi lo hi. Tua hileh Pasian in hong piakna kilemna pen hih leitungah i mit tawh i muh theih sangin ah lianzaw a, ei i nuntakna bek ding, nuntakna i nei ding bek tham loin ah, hih mihing khat i hihna tawh, kuchin taya tawh, i kha thu tawh kisai a, koi dana kei khangto semsem ding hiam? Hih leitunga galte om mah ta se leh, ei le ei mahmah Pasian sungah ei koi dana khangto ding hiam ci-in ah nuntakna hong pia Topa Jesu ahi hi. Tua hi tak ciangin ah, hih kilemna Topa Jesu in hong piak, Pasian in hong piak kilemna i cih tak ciangin ah, leitunga bangzah ta in ah a zawngte, a haute om mah ta se leh, kilem lohna bangzah ta in om mah ta se leh, galte bangzah ta in om mah ta se leh, Pasian in hong piak kilemna pen hih leitung pana gal a om lohna mun hi loin ah, ei le ei Pasian tawh i kizopna ahi hi. Tua hi tak ciangin ah eite hih leitunga a kisai, leitung tawh a kisai kilemnate en i zot leh, gimthuaknate, galtainate, ahi zongin ah i lauh lauhuainate, damlohnate a om tak ciangin ah, hih kilemna in ah a koi dana kilemna hiam ci-in ah khatveivei ciang kingaihsun thei hi. Pasian in bang hangin ah hih dana piangsak hiam ci-in ah eite kilungngai thei hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, note na lungkham kei unla, na lau kei un ci-in ah eite mimal khat ciat hong gen hi. Tua hileh cik ciangin eite hih leitungah kilemna om zo ding hiam? Tayamyatamu cik ciangin om zo ding hiam? Eite Pasian in mimal khat ciat eite kilemna a bawl dinga eite tavuan a neite eite mimal khat ciat ahi mah bangin ah, eite om kei leh zong hih leitungah kilem lohna, galpiaknate om den ding hi. Bang hang hiam? Hih leitung pen dawimangpa i a mun ahi tak ciangin ah, hih kilem lohna, ki-it kilem lohna, kimuhdahnate hi mah ta se leh, galte hi mah ta se leh, leitungah a om den mah ding hi. Ahi hangin ah, cik ciangin hih leitunga galte beisiang ding hiam? Kilem lohnate cik ciangin hih leitungah om nawn lo ding hiam cih leh, Topa Jesu a nihveina hong pai kik tak ciangin ah, leitung thak hong bawl tak ciangin ah, hih kilem lohnate, galte a vekpi-a hong beisiang dinga, hih leitungah a thakin ah koi danin i nuntakna Pasian tawh i nuntakna kivaihawm khawm ding hiam cih eite Pasian in hong vaihawmsak ding ahi hi. Tua hi tak ciangin ah, nisima i thuak gimthuaknate, galte, nek ding dawn ding om lo, gal i tainate hi mah ta se leh, Topa Jesu sungah tha la a, hihte in a kei om kei leh zong mite in a thuakthuak ding hi. Hih Pasian in hong piak taktak kilemna pen hih leitung in hong piak hi lo hi ci-in ah mimal khat ciat in ngaihsun a, tuni Topa Jesu in hong gen mah bangin ah, lau kei inla, lungkham kei ni. Bang hang? Pasian in hong piak ki-it kilemna in ah hih leitung in hong piak ki-it kilemna ahi lo ahi tak ciangin ah, eite Pasian in hong piak ki-it kilemnate zong zaw ni. Hih Pasian in, Topa Jesu in ah a nungzuipite kiangah a siangtho ni li ni nekkhawm pawi a, a nungzuipite tha a piakna ahi hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in a nungzuipite kiangah, note in hih gimthuakna na thuak loh nadingin ah kei in ah thu ngensak lo ding. Ahi hangin ah hih ze-etnate tung panin ze-etna tawh na thuak loh nadingun ah thu ngensak ning ci-in ah Topa Jesu in a nungzuipite a vaikhak kik hi. Tua hi tak ciangin ah eite hih leitungah nungta i hih mah bangin ah eite om kei leh zong mite a thuakthuak ding hi. Hih hun thuneite, hih thuneipa hoih lo i cih leh zong a dang thuneipa zong tua dan mah hong piang kik ding hi. Tua hi tak ciangin ah eite i muh theih hamsatnate, galte sangin ah eite hong do, a kha, i kha hong do dawimangpa i, dawimangpa lauhuai zaw hi. Hih dawimangpa in ah eite hell khuk sungah hong tungpih thei hi. Hih leitunga i lauhuainate in ah eite hell khuk sung hong tungpih ding hi lo in ah, hih dawimangpa i ze-etnate hangin ah eite hell khuk sungah hong tungpih ding ahih tak ciangin ah, dawimangpa i nasepnate i lau ding kisam a, hih leitungah bangzah ta in ah phi nei choche muh, i muh theih, i muh loh theih, gen theih, gen loh theih hamsatnate tampi tak om mah ta se leh, Topa Jesu in hong pia ki-it kilemna i ngah ciat nading ahi zongin ah, mi siangthote en le hang, amaute bangzah ta in amau i upna hang ahi zongin ah, bangzah ta in ah mite in simmawh mah ta se leh, bangzah ta in ah kido mah ta se leh, amau i upna, Topa Jesu upna uh paikhia lo a, Topa Jesu a um tentan uh ahih ciangin ah, Pasian in a piak kilemna pen amaute in a ngah hi. Eite hih leitungah ki-it kilemna koi teng pan kingah zo ding hiam? Leitung in hong piak hi lo in ah, Pasian in hong piak ki-it kilemna in ah eite siangtho pumpi pana kingah thei ahi hi. Hih siangtho pumpi eite in ki-it kilemna hong pia a, gentheih hamsatnate, muh theih muh lohna, gimthuaknate i thuak tak ciangin zong hih siangtho pumpi in eite ki-it kilemna, hih leitung tawh, leitung in hong piak theih hi lo, i kha sungah ki-it kilemna hih siangtho pumpi in hong pia hi. Tua hi tak ciangin eite hih hun sia kawmkal ah bangmah lungkia lo ding hi lo in ah, i lungkiat hun om ding, i thanem hun om ding, i tai hun om ding, i lau hun om ding hi mah ta se leh, hih siangtho pumpi pana Topa Jesu in hong piak ki-it kilemna i sang zawh nading hanciam ciat ni. Lungdam ing Topa aw, nong itna kei bang lel a kicing nong pia. Innkuan nuntak zia cih thulu nuai-ah tuni innkuan sungah nute le tate kizopna thu tawh kisai tawmkha kikum dih ni. Nute le tate kizop zia pen nam tampi takin ah kikhen thei hi. Tuate sung panin pilna siamna a khanna panin nute le tate kizopna a pengsak dingin man inn sungah naungek kibawl thei a, tano a deihte hangin midang naubu kawmin tanei nute zong kiom ta hi. Tu-in ahih leh i kikum nop thu in nu gil sung pan a piangkhia tate le nute kizopna thu tawh a diakdiakin tuni kikum dih ni. Israel mite pupi sung pan Jacob, amah le a nu Rebekah, a pha le a sia ah a kizopna hangin a innkuan sung le a tapa Jacob tungah a piang thuhoih le thusiate i thei hi. Galhang Napoleon in nute thupitna, nute manphatna tel theih mahmah ahih manin nauluai a vei khut in leitung uk hi na ci liang hi. Moses in Israel-te kum tampi sung a makaih zawhna a hangin a nu tawh a kizopna hoih masak ngiat ahih manin i mangngilh loh ding nakpi takin thupi hi. A masa in ah numei, nungak le nu le pa vaipuak. Nute le tate kizopna a picin theih nadingin pate peng tuan lo a, tua mah bangin numei nungakte tungah zong vaipuak om veve hi. Numei khempeuh in a kim a pam bangbang hitaleh lungdam, maitai, lungkimin a om den zawh nadingin hanciam ding uh hi. Nu le ta kizopna a hoih theih nadingin nungak hun a kipan kiginkholh ding thupi mahmah hi. Kizopna ah tanote in nu le pa tatzia a tamzaw hong etteh uh hi. Nu le pa thatang puakzia, lungsim ngaihsutzia le duh le deihdante a kipan tanote tungah a tawm a tamin kilangkhia kik hi. Tua ahih manin a manpha ngimnate nei-in i khuasuak zia, lungsim, pumpi le khalam nuntakna ah i kilapsang tak ciangin tanote adingin nuntakna bucing hong suak a na hi hi. Nu le paten a hoih thei penin i hanciamnate hangin kim le paam hong hoihsak zo pah a, tua in tanote mailam kalsuanna ah a manpha khantohna tampi hong suaksak hi. Nu le pate in i vaipuakte tel ding thupi mahmah hi. Leitungah khangnote i awk nading a dimin ah om hi. Mi tampite in huaihamna le noptatna in zol zolzel hi. Lungnopna lampi ahi dinga a ngaihsut uh a tawpna ah a kihtakhuai khat a om khinkhian ahih lam thei lo uh hi. A duh peuh uh ne-in a ut bangin gamta uh a, a thatang uh bei-in khangno tampi si uh a, hih leitung le hong tung ding leitung tanlawh uh hi. Tua ahih manin nute in tate pen a gil sunga a pai lai a suah ma pekin sihna siatna gal a do zawh nadingin kiginkholhsak ding thupi mahmah hi. Bangci bangin kiginkholh ding i hi hiam cih leh, nu khempeuh in Pasian biakna tau tungah a tate uh ap henla, a suah ma uh le a suah khit uh ciangin Pasian tungah lungsim takpi tawh ap uh leh hih leitung koi bangin hong kikhel tam maw cih lungngaihhuai hi. Nute i nuntakna ah lungsim puakzia hoih neih nading a thupitzia Lai Siangtho in hong hilh hi. Israel minamte a gumkhia ding Samson Pasian in a teel laitakin Pasian vantung mi khat in a nu kiangah a gen thu in, kidawm inla lenggahzu ahi a, khamtheih zu ahi zongin ne loin a nin bangmah ne kei in ci hi. Gamlak Vahna a lian 6 a neu 3 ahi zongin ah, Siampi Lian a lian 11 a neu 1 panin ah 47na sungah i mu thei hi. Naungek a suah ma a patah ding a thupitna mi tampi takin ah neuseh kha uh hi. Vantung mi in tua ci seh lo hi. Nu zongsatnate in naungek mailam ding sukha ahih manin i duh i deihte kidek ding kisam hi. Tua ahih manin tanote a suah ma-in a nute ututin omin huaihamin lungtomin genhak le a ta tungah zong tuate kimu pah hi. Hoih lohnate tate in gam bangin hong luah uh hi. Ahi zongin nu in themkhat zong hoi loin hoihtakin gamta a kidek kidamin ama deihna a nial le migi-in lungnemin a huaiham kei leh tua zia le tong hoihte a tano in luah hi. Nu gil sung mahmah pan a hoih a kizopna a thupi zia vantung mi in na gen phapha hi. Thukhente a lian 13 a neu 14na sungah kimu thei hi. Tu Tuiphumpa John tawh kisai in ah vantungmi in a pa kiangah a gen thu in, amah hong suah ciangin nang na lungdam mahmah ding a, midang tampite in zong hong lungdampih ding hi. A suah phet a kipan Kha Siangtho tawh kidim ding hi, ci-in ah i mu hi. Luka a lian 1 a neu 14 le 15na ah i mu thei hi. Topa Jesu in vantung gam min ciaptehna sungah Tuiphumpa John sangin a lianzaw kuamah om lo hi, na ci hi. Topa nasepna dingin pumpi thahatna a thupit zia Tuiphumpa John nu le pa tungah vantungmi in hong hilh hi. Bang hang hiam cih leh pumpi cidamna a susia thei khempeuh pen khalam nuntakna zong a susia ahi hi. Tua ahih manin naupang bangci makaihin bangci kep ding ka hi uh hiam? Hong hilh in, ci-in thungetna tawh nu khempeuh in i Honpa belin Lai Siangtho sunga Topa Jesu hong hilhna tawh kituak a i kalsuan zawh leh a kisapna bangin i biakpa Pasian in pilna siamnate hong pia thuah lai ding a, tate a makaih siam nuhoihte i suak ding hi. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam hi. Judah galkap honpite Jesu zongin man uh a, khi in kai a khautep tawh sat gawp uh hi. Lingkual lukhu khusak in singlamteh tung that in ci, migilo bang sih thukhenna hong thuak phawt. Nang le kei mawhna hangin Calvary mual singkhuam tung hong kikhai a khut a khe sih tawh kilh in. A bangpan tei tawh sun a, si le tui hong luangkhia hi. Nguhkim huai thahna hong thuak i Topa Jesu. Singlamteh pua in Topa Calvary mual lam hong zuan, vah lua in thum vei bang a tukpih hangin, a galten hehpih tuan lo, sawn gawpin kai gawp uh a, a ci a sa a sat kei gawp lai uh hi. Nang le kei mawhna hangin Calvary mual singkhuam tung hong kikhai a khut a khe sih tawh kilh in. A bangpan tei tawh sun a, si le tui hong luangkhia hi. Nguhkim huai thahna hong thuak i Topa Jesu. Bang tawh Topa hong itna thuk zo ding na hiam lo maw? Kham theih guih theih gitlohna khempeuhte tawh nisim hun zang ding na hiam? Mawh nei mi aw kikhen in, a hun a bei ma gupna kong kihon lai. RVA Tedim tongluan a za a ngai u le naute, cidamna cih thulu nuai panin ah vape tepna i lauhuaina thu tawmkhat hong gen ning. Tuhun khangnote lakah vape tepna pen a kizang mahmah khat hi a, vape tep leng kilawm zaw deuh, style zaw cih khatin kigen uh a, khangnote bek hi loin sang naupangte sungah zong lang mahmah hi. Kum cing nai lo, tan 4 tan 5 gualte pawl in zong zang sim thei uh hi. Zazial, cigarette a tep hi lo aih teh, bangmah ci kenteh, a khu bek kidik hi. Ka tei-a pa loin cancer piang zo kenteh ci uh a, lungnuam tak le kihoihsak theihna peuhin kitep hi. Doctor-te khat in a genna ah, hih a tunga ngaihsutna pen a lang bek man a, a lang pen cidam nading hong susia ding a lauhuai hi ci hi. A kitel zaw dingin ah hong genkhia ning. Khatna, vape a khu i cih pen tuikhu hi lo hi. Mi a tamzaw upmawh pen vape set sunga a tui pen lumsak leng tuikhu bangin a khu hong paikhia hi cih kimu hi. Khial hi. A pusuak khiat pen aerosol a kici dadu vuite hi. Tua sungah bangteng kihel hiam cihleh nicotine a cih zatep sunga a kisuai thei dat khat kihel hi ci hi. Vape pawlkhatte ah zatep bung khat ai phial bang nicotine dat kihel hi. Volatile organic compounds a kici a khu paibaih organic dat kigawm, heavy metals kuai pen sasak leng, nickel, tamphiu, datkhete a khu sungah kihel a, a tuap sungah tung hi. A namtui theihtheih nadinga a kihel ahi dadu nek theih vante ah a kihel teh, a nawngkai loh hang tuapin a hupkhak teh lauhuai mahmah hi. Nihna, i tuap bang danin hong susia hiam? Vape a tepte tuap pen buaina nam nih om hi. A namtuisak ahi diacetyl dat hangin a tuap sunga a huihpaina neute bawkin a neusak hi. Huihpainate kisiasak suak thei hi. Tua danin kisiasuak le zatui zaha tawh kibawl thei nawn lo hi. Tuate pen vape hangin nasiatakin a tuap a bawk hi. Gim ding, a awm nading, huih dik hamsa ding cihte thakhat thu in i thuak thei a, i nuntakna zong beilawh thei hi. Thumna, i khuak khantoh nading zong susia thei hi. Mi khat i khuak pen kum 25 ciang dong khangto thei lai hi. Vape sunga a kihel nicotine pen khangnote i khuak cell-te kizopnate nawngkaisak hi. Ciapteh theihnate kiamsak hi. Lunglut takin nasem thei lo, sintawm hehbaihin lungsim dai lo a, lunghimawh takin omsak thei hi. A lina, zatepna khawl nading vape tep kul hiam? Zatep pen mei tawh i hal hangin kataya tawh gu a kihel a khu 7000 val pusuak khia hi. Vape tepna in zatep sang bel a khauh loh a cih bel hi mah hi. Tawm lauhuai lo cihna bek hi. Ahi hang a buaina khatah zatep kidop manin vape zangin a nihin zangkhawm kha thei hi. Tua pen cidam nading a zah nih bangin lauhuaisak mahmah hi. Hih vape tepna tawh kisai theihhuai thute hih zah ci phot ni, ka lungdam. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.